Sean ni mundarna. Hasangapon man di debata na digijang. Amen. Tabegema hata ni debata turpuk epistel di hari mingguan imanan yenet sian Yohanes bidudua mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 12 tajahama marsorit-sorit dungi patoluarihon adong manamar bagas di hutakana na di luat Galilea jala disima inani Yesus. Jadi dunghurangan anggur nasida nina ina ni Yesus mamandok ibana dang adong anggur di nasida. Dungi nina ina nai mamandok akaparhobas manang dia dohonon na tuhamu bahen hamuma. Dungi nina Yesus mandok nasida gohi hamuma aka gotsion aek jadi gok situtuma di bayan. Alai didai induk ni aka parhobasi ma aek aeki naung gabe anggur jaladang diwiboto harorona alai holan aka parhobas nama nahui aiki do botosa gabe di jou ma panguli. Asa ima tanda na parjolo na binahe ni Yesus di hutakana na di Galilea. Papatarhon hasangapon nai gabe porsea ma aka siseana di ibana. Songani masahatna. Martua doakan atu mangion hatani debata. Jala naupeusa. Amen. Sangat bijau mana sepi boleh magani holongan
Hatindakon maha porsiatai songonani hatindakon di dongata saha porsian di sandok pertibion rap hitam mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasa sadai iman ati dobuhon ni si Maria na gabe-gabean sionton di parbadia andorang sohabubuhan. Ido tu hatta natu paun dan bernit di pahunguman isilatus. Namate tarpajal do ibana di hau pinarsilan. Natu atu bana toru duni tanom. Namulak mangulu di hari patuluang. Namanai tu surgo lau hundur tu siamun di debata Jahoba. Amanai pargogo naso hatu dosani. Di sima ibana pema mulak sogot tu tanoon. Mangumi halak na mangulu dohot namat. Au porsea di tondi parbadia. Jala adong sada huria nabadia. Huria hato pani halak Kristen akan nabadia. Doho dihasesani dosa. Doho dihatai na mandok. Mulak mangulu sogot daging halak naong mate. Doho dihanguluan na sora sudah. Amin. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu Paopat Toduk Trinitatis, tanggal 10 Oktober 2020. Topik Minggu, Paulu ulihon akka hasomalan nadenggan. Naparjolo namaragam. Sada pelantikan pengurus seksi-seksi. Sesuai dohot hasil sermon parhalalo di hari Rabu tanggal 24 Oktober 2020, pelantikan di sude seksi-seksi ni Dewan. Patu pauma pelantikanna di hari Minggu 25 Oktober 2020 di Parmingguon pukul sia uip. 2. Rencana meneruson persiajaran tu nomor guru malua periode 2010 sia 2020. Patu paun ni pendeta ni huriatta do lao meneruson persiajaran tu nomor guru malua periode 2010 sia 2020 di hari Sabtu tanggal 24 Oktober 2020 pukul 10 uip. Inganan di ruang serbaguna ni huriatta. Pinangido ma haroro ni sude akan nomor guru malua periode 2010 sia 2020 laho madohoti persiajarani. Tolu, rencana nalaho pajupang akan nomor guru malua manang pelajar sidi periode 2020-2020 sada. Pertemuan sude akan naung marsiajar mar guru malua manang pelajar sidi periode 2020-2021 dohok pendeta naik patu pahon pertemuan di hari Jumat tanggal 27 Oktober 2020 pukul 10 muib inganan di ruang serbaguna gereja. Pinangi doma tusude nomor siajar mar guru malua asaroma madohoti pertemuan ini. B. Akan naung mendaftar boima tajaha di warta jemaat nadong dihita. Paupaton nomor bagas, opat sada tik-tik parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Jackson Christian Silalahi. Anak ni Amata Hitler Agus Silalahi. Tubuh ni Inata Lamtina Boru Siregar. Alamat Jalan Kiai Haji Mahmud nomor 46 RT 05 RW 04 Kelurahan Duren 3 Kecamatan Pancoran. Wilayah Sia. Ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Dohot Oroanna Juliani Paramita Boru Sidauruk. Boru Niamata Jamuda Sidauruk. Tubuh ni Nata Risma Tiurma Boru Sinaga. Alamat Jalan P Sulawesi Raya Blok F Tolu nomor 21 Perumnas Tolu Bekasi.
ruas ni HKBP Setia Mekar Resort Setia Mekar Bekasi. Pamasu-masuon patupau di hari Sabtu tanggal 21 November 2020 pukul 11 WIB di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu di Pasu-Pasu Tuatama Saka Pardongas Saripion Nasida. Nomor 2 Tik-Tik Parjolo Naing Majalo Pasu-Pasu Parboga Somma Yosua Pangihutan Diliano Silitonga ST anak Niamata Dr. Merlinggom Silitonga MIPIT Tubun Inata Insinyur Susi MDS Boru Simajutak MT alamat Jalan Nangka nomor 2 RT 06 RW 05 Tanjung Barat Jakarta Selatan wilayah Sada ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu Dohot Orwana Penny Aselia Boru Silaban ST Boru Niamata Robert Silaban Tubu Ni Inata Nurmai Boru Simamora alamat Jalan Batu Keramat nomor 2A RT 10 Sada RW 05 Condet Batu Ampar Jakarta Timur ruas ni HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati. Pamasu-masuon patupau di hari Sabtu tanggal 21 Oktober 2020 pukul 10 WIB di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu di Pasu-Pasu Tuhatama Saka Pardongas Saripion Nasida. Tikting naso jinaon dot parhepengon ni Huriata boy mata jaha di tikting naung di parade Huriata. Songonima tikting dihita di bagaca saminggon. Jesus do Tuhan si hobobaon inalan doha posadi panganan dogo mangogu awon patogu angila kaki Tuhan Jesus do Tuhan sirapoti aon namargo ilon diriko nanggo parukilon godong atinang sabab nuriban rohako Aku tong sumari
moto kasih rohana dia digo ito dinada kama puji aku namormu doa Tuhanku si Tuhanku totong sumarion haon martua sonang konikman olang niraan abai sarawan mardami totong roakon mardami totong roakon. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhatana hina holongan di bagasan Kristus Yesus, hatani debatana gabe turpuk jamita di minggu tasadarion, sian Job 42, ayat pitu sahat rodi ayat 10 pitu. Job 42 ayat pitu sahat rodi ayat 10 pitu hujaha madihita paihut-ihut hamuma di bagasan roha. Jadi dungsun di hatahon Jahoba akka hata odeng tu si Job Ninna Jahoba mamadok si Elipas sian teman. Nungatung marsi gorgor rimasu midaho dohot mida alealem si dua halaki. Aidang hata sitong di paboa hamu taringot tuau. Songon na pinaboa ni naposokku si Jopi. Nuaing pe buat hamuma di hamu pitu lobu tobur, dohot pitu biru-biru tunggal. Jalalaho mahamu manopot naposokku si Job, asa dipelehon hamu sada pelean si tutungon manguras hamu. Jala ditangiakon naposokku si Jopi hamu. Jadi tatapokku maibana gabedang bahenokku tuhamu hobar tuha otoon binahen munai ai dang hata sitong di paboa hamu taringot tuau songon na pinaboa ni naposokku si Jopi. Dungilaho masi Elipas sian teman dohot si Bildad sian Sua dohot si Sopar sian Naama. Jala di bahen nasida mahobar Tuhatani Jahoba tu nasida. Jadi marpamu ati marohani Jahoba ala si Job. Dungi humosing ma di bahen Jahoba parsorion ni si Job. Ujuna martangiang ibana mangodihon ale-alena. Jala nasa arta na di si Job na jolo silopit dua ditabai Jahoba. Dungi robema sude haha anggina dohot akka ibotona rodi sude donganna magodang manopot ibana laos mangan sagu-sagu rap dohot ibana di bagasan cabuna jala di dok hata sipirni todina huhut di apulapuli ibana taringot tu saluhut hina mago na pinaroni Jahoba tu ibana jala di lehobe tu ibana sakesita dohot titin sere sadabe. Dungi gumodang di pasu-pasu Jahoba si Job di ujungna sian na dimulana ai 14,000 biru-biruna 6,000 utona 1,000 pasang horbona jala 1,000 halodena boru-boru. Tubuh sepitu anakna dohot tolu boruna. Goar ni boruna si hahaan ima si Jemima
ia goar ni pai 2 si Kesia, ia goar ni pai 3 si Keren hapuk. Dungi disadok tanoi dangadong jupang paropuan songon hinauli ni boru ni si Jopi. Jala di lehon amana sida tunasida hauma bangunan di tonga-tonga ni aka iboto nasida. Dungi mangolu dope si Jopi 140 tahun nari. Gabe sanga dope di ida pahopuna dohot ninina pola 4 sudut. Dungi mate sarimatua masih Jopi jala mahap rohana di hanguluanon. Ima sahat ni turpukta. Huriani Tuhatan ahina holongan di bagasan Kristus Yesus di buku Job ditaringoti do perjuangan iman sahalak na Porsea mamolus ragam nisi taonon nama cai borat situtu ima si Job sahalak na daulat na burju biar mida Jehovah jala dipadao rohana sian akaragam ni hajahaton hamoraon hagabeon hasangapon adong di ibana artana macai godang situtu ianak konnape macai torop situtu alai taparohahon mahamu amanami inanami. Sasitong na apa yang menjadi kerinduan umat manusia sudah dia miliki. Apalagi songok kita halak batak na macai makarikoton hagabeon hamoraon hasangaponi. Dia sudah meraih itu. Dia sudah memiliki itu. Alai Roma sibolis nama cai hosom rohana maradopon si Job. Gabe didok sibolisi do tu debata hinorhon ni godang ni artana hinorhon ni tabo ni parngoluonna hinorhon ni hasangaponna di tonga-tonga ni portibion uabereng ma ala ni sonang ni ngoluna do ala ni godang ni artana do ala ni naung sudedo di ibana ubay nagabe daulati ubay nagabe dioloi ho ubay nagabe halak na burjui ubay na olo marsoba tuho umayela-ela ni sibolis na dipasahat tu debata alai atsura di ucatowi atsura dibuat toi sude manibil doi siad dalammu dang gabe halak na burjui gabe parjahat gabe pardosa namai ninna sibolisi tu debata alai tabereng mahamu amanami inanami memang dioloi debata Allah mengizinkan iblis itu mencobai ayo didok debata mengalusi si bolisi sahat tu tanganmu manasana di ibana alai dang jadi dais tanganmu tu ibana sahat tu tanganmu sude na adong di si Job tapi jangan coba-coba dais tanganmu tu ibana apa dua hon didok debata sahat tu tanganmu masih Job asal maunang diolani hosana. Lakukan apa yang engkau inginkan tapi jangan ambil nyawanya. Sebab yang berhak mengambil nyawa itu adalah Tuhan si pemberi nyawa itu. Alanido mulai mamangula si bolis manggugai manguji haporseaon dot haburjon ni si Job asa diburai debata asa ditadikon haporseaonna haburjonna dohot hadaulotonna tu debata. Jadi iblis bekerja merusak, menggugai, pehama asa gabe mengutuki Tuhani si Job hati hai. Jala memang molo tapai huti-hut barita sian bibel tai macai porsuk macai hacit do di ai si Job hati hai. Bertubi-tubi datang penderitaan kepadanya. Bertubi-tubi banyak sekali rasa sakit hati, luka yang mendalam dia alami ketika itu.
Dia harus kehilangan harta bendanya, segala sesuatu yang dia miliki hilang, lenyap, ludes, habis, tak bersisa. Lalu dia harus kehilangan anak-anak yang dia cintai. Bohama rohana, agoan, anak. Lalu kemudian dia juga harus kehilangan istrinya yang pergi meninggalkan dia. Lalu kemudian sahabat-sahabatnya yang tidak peduli dengan dia, malah justru semua mengajak dia supaya mengutuki Tuhan. Maburai debata. Alaya hado didoksi Job. Hamu amanami inanami. Dan ini menjadi ajakan bagi kita ketika kita dalam menghadapi penderitaan. Selayaknya sebagai orang percaya. Ado naing hati dakonota. Di tonga-tonga nih ke penderitaan si taonon nata adopi. Si Job madok. Jahobado mangalehosa. Jala jahobado nama buatsa. Pinujima debata. Ini adalah iman yang sangat luar biasa Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Haporseaon maradopo debatana luar biasa ketika dia dalam penderitaan tapi dia sanggup mengatakan demikian. Ketika dia kehilangan segala sesuatunya, orang yang dia cintai, tapi dia masih sanggup mengatakan hal yang demikian. Taparohahon ma amanginang. Di paro muse sahit puru penyakit kulit tu si Job. Saking menjijikannya barangkali sampai-sampai istrinya tadi meninggalkannya dan mengatakan burai madebata asamate ho. Burai madebata asamate ho. Barangkali istri si Job, istri si Ayub inilah perempuan satu-satunya yang menginginkan dirinya cepat-cepat menjadi janda. Kita sudah akaina di son. Tanga dong yang mengharapkan kita cepat-cepat menjadi janda. Alai mulu istri ni si Job, purai madebata asamate ho. Memang ay nangirian etong. Sudahlah sakit, tak ada lagi apa-apanya. Bagaimana dia tidak takut dengan kemiskinan? Bagaimana dia tidak takut dengan yang dulunya hidupnya enak tapi tiba-tiba menjadi tidak enak? Dia tidak siap dalam situasi yang demikian. Makanya dia katakan, sudahlah tinggalkanlah Tuhanmu itu. Tang tohobi, betama, na asing mata soba, na asing mata ului, na asing mata hapor seai di tonga-tonga di parnguluoton, na tuk mangalehon, na sanarikot di parnguluota. Alai tabereng mamusehamu amanami inanami, Ayub masih sanggup mengatakan, nunga ita jalo na tonggi sia debata, da jalo otta dona paet. Ayub masih sanggup menasehati istrinya. Waduh, kita jangan hanya siap menerima yang enak-enak, yang baik-baik, yang manis-manis dari Tuhan. Tapi kita tidak siap menerima kepahitan. Akan pahit di tonga-tonga di parnguluonon. Ayub masih menasihati sang istri, tapi istrinya tetap dalam pendiriannya meninggalkan Ayub. Dungi Roma muse ale-ale nahamu amanami inanami Elipas Bildad si Jopar. Mereka datang. Ternyata bukan memberi dukungan, semangat, kekuatan, motivasi, pangapulion. Tu si Job hati hai. Tetapi justru mereka menghakimi. Tetapi justru mereka menyuruh Ayub untuk bertobat, mengakui dosa-dosanya kepada Tuhan meskipun sesungguhnya Ayub tidak melakukan apapun. Mereka mengatakan bahwa Ayub menghadapi semua penderitaan yang bertubi-tubi itu adalah karena perbuatannya, karena dosanya. Jadi Tuhan marah, murka kepada Ayub, oleh karena itu dia mendapat hukuman. Jadi idu si taono mi alani dosamdoi. Nunga muruk debata tuho. Kita bayangkan Bapak Ibu Saudara yang terkasih, ketika kita dalam posisi Ayub, kita memiliki sahabat yang selama ini kita dekat sekali. Tetapi ketika kita menderita, ro parsahiton, ro nahacit tuhita, rodo berkunjung tuhita. Tapi yang dikatakan bukan kata-kata penghiburan, apul-apul, semangat, hagogo, otangiang, do otakalana asing asala margogo dia kasih tahu noni. Tapi justru, imatong, ay natakangan at toko. Bau maju dirim. Bertua maju ho.
Yang mania kageleng mu pesong nang ture ina mu sengat tuh. Ya picang jo amat tami, picang jo ina tami, picang jo kaya nak komi. Atu nadong do dusam. Nadi huli piho. Ya kan? Kita bayangkan ketika kita diperhadapkan dengan situasi yang demikian, Bapak Ibu Saudara yang terkasih, songo dia mah hancur nih pakilalaan nih si Job hati hai. Bagaimana sakitnya perasaan Ayub ketika itu, padahal dia membayangkan ketika sahabat-sahabatnya datang, wah, gabi margugo mai bana di si taonon nai. Dia membayangkan bahwa sahabat-sahabatnya itu akan mengulurkan tangan kepadanya memberikan pertolongan. Ya maasa, bui ibana museng manguduti perjalanan ningguluna. Dia sedang menderita, sedih. Tetapi ternyata tak satu pun yang datang menguatkannya. Alanido, dia menghadapi lukanya, dia menghadapi penderitaannya dengan sendirian. Jadi memang borat tiedo nania ini si Job hati hai. Alanido hurian itu hatana hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Apa yang dikatakan oleh sahabat-sahabatnya, itu nama bahen tarimas debata di turpuk tahun. Allah murka, Allah marah kepada sahabat-sahabat daripada Ayub itu. Wasa tarimas debata. Wasa marsi gorgor rimas ni debata tuale-ale ni si Job, karena memang dang hata sitong di pasahat nasida taringot tu debata. Justru dipakai nasi dari hatan di debata laho manguhumi si Job. Alanido dipangido debata asamuba ale-ale ni si Job. Justru mereka yang harus menyesali perkataannya. Justru mereka yang harus menyesali apa yang mereka katakan kepada Ayub. Karena Tuhan tidak mengutuki, tidak menghukum Ayub ketika itu. Tapi justru Allah mengizinkan penderitaan itu terjadi. Supaya semakin terlihat dengan nyata, dengan jelas bagaimana kesalehan songo dia doha daulato, songo dia doha porseaun, songo dia doha satiaun ni si Job maradopon debata. Oleh sebab itu ambillah 7 ekor lembu jantan dan 7 ekor domba jantan dan pergilah kepada hambaku Ayub, lalu persembahkanlah semuanya itu sebagai korban bakaran untuk dirimu, dan baiklah hambaku Ayub meminta doa untuk kamu, karena hanya permintaannya lah yang akan kuterima, supaya aku tidak melakukan aniaya terhadap kamu, sebab kamu tidak berkata benar tentang aku seperti hambaku Ayub. Tapi ring masongo dia do keadilan Allah. Disuruh do ale-ale ni si Jopi mempersembahkan korban bakaran kepada Allah. Alai ikon marhite si Job doi pasahaton na tu debata. Ikon si Job do martangiang tu debata. Ayub menjadi kunci keselamatan bagi sahabat-sahabatnya. Ayub menjadi kunci keselamatan sian rimas ni debata untuk sahabat-sahabatnya. Sasitong nanian, buido si Job cuek, tidak peduli kepada sahabat-sahabatnya ketika sahabatnya itu datang supaya Ayub mendoakan mereka mempersembahkan korban itu kepada Tuhan. Buido nian, dia membalas dendam. Kamu sudah buat jahat kepada saya dan hari ini saya akan buat jahat kepada kamu. Kamu sudah melukai hati saya dan sekarang saatnya saya melukai hatimu. Dangolo wau pasahat to peliami tu ado pani debata. Dangolo wau manangnya koko tu ado pani debata. Ayub bisa saja berkata demikian. Raido nama asa di tonga-tonga ningoluta songon jol mahita di portibion. Ihoti-hoti lebih kuat kepada kita untuk membalaskan apa yang diperbuat orang lain kepada kita. Molo di hata-hatai hoau, ikon hata-hatau kuhotong tuhalak. Kalau kamu membenci saya, maka saya juga bisa membencimu. Molo di patupahona jatuh, iko patupahku na jatuh. Hajol maut tak acap kali berkata demikian dalam perjalanan kehidupan kita ini. Mulubui uposa nabi nahemi iko bahenokku tuho.
Tetapi kita belajar dari Ayub, Bapak Ibu Saudaraku yang terkasih. Dia tidak membalaskan, tapi justru dipatupai bana doi macedenggan tua dopan ni debata. Alai dia do perbue ni naung pinatupan ni si Job. Allah memulihkan keadaan Ayub. Dipadenggan debata, dipahosing debata perngoluan ni si Job. Ayub bertahan, Ayub setia, Ayub kuat, tabah, sabar, percaya, berpengharapan dalam setiap penderitaannya. Allah memulihkan harta Ayub 2 kali lipat. Allah memulihkan hubungan Ayub dengan saudara-saudaranya, dengan keluarganya, dengan sahabat-sahabatnya, dengan istrinya, dengan orang-orang yang mungkin selama itu dia menjauhkan dirinya daripada Ayub. Memulihkan segala sesuatunya kembali. Ido parbue, kesabaran, ketaatan, kesetiaan, napi natupani, napi natuduni si Job di tonga-tonga ni ngoluna. Alani dohurian itu hatana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Melihat peristiwa yang terjadi pada Ayub, tabotoma, memang Tuhan punya rencana dalam setiap kehidupan kita. Tuhan punya rencana dalam setiap perjalanan kehidupan kita. Songonakana porsea kita hanya melaksanakan, menjalankan apa yang sudah direncanakan Tuhan untuk kita jalani dalam kehidupan ini. Molo diloas debata si Job marsitaonon, molo diloas debata agoan arta, ia nakon, wain taidema. Apa yang kita hadapi saat ini? Diloas debata hita mamulus masa-masa sulit. Pandemi COVID-19, natong dope berlangsung sampai sekarang ini sudah hampir setahun Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Kita kebanyakan di rumah saja. Ada yang kehilangan orang tua, anak, sahabat, rekan kerja oleh karena penyakit COVID. Ada yang kehilangan pekerjaan. Atau mungkin jangan-jangan ada yang juga ditinggalkan oleh suami, ditinggalkan istrinya. Karena tidak tahan lagi di situasi nama sanuaengon alamat cai marukil par nguluonna dang sarupa ngulutta hamu amanami dot inanami. Mungkin kita hari ini masih bisa makan 3 kali, tapi kita tidak tahu orang lain apakah dia makan hari ini atau tidak. Alai disima hamu amanami inanami dalam masa-masa sulit yang kita hadapi sekarang ini. Ikonadong do pakirimo di hita uju sabar manahan satia hita dia karagam ni persoalan ni parengoluon. Ikon marpakirimo do hita maka Allah akan memulihkan keadaan kita pada waktunya nanti. Alai nitong unang saita hujuk mamaksa debata, Allah tidak bisa dipaksa. Hauduhonido dipangido de batatu hita. Hasatiaunido dipangido de batatu hita. Alanido hamu amanami inanami marhite turpuko dipaingod do hita naparjolo. Molotung pediloas de batahita mamolus sitaonon parsahiton rehe-rehe dohotakalan na asing. Unang taloas rohat tamadabu tubagasan ungut-ungut panol solion apalagi martahi naeng tuhamatian. Unang marungut-ungut, unang taloas si tamadabu tu panol solion dohot martahi naeng tuhamatian. Sebelumnya Ayub sampai ke titik menyesali kehadirannya di tengah-tengah dunia alani borak misi tahun. Tapi Tuhan menegur. Ido bena pada akhirnya dia mengatakan saguru di debatado HP saluhutna. Saguru di debatado HP saluhutna. Alanido amang inang hita saluhutna. Molo masa si taonon parsahiton dohotakalana asing tadalani mai di bagasan rohana marpakirimon huhut matadok songon padok ni si Job saguru dihodo saluhut na Tuhan
dang haabatan nanggosada pe sai saut ma lomoni roham. Maka ketika itu kita yakini kita akan dengan tulus ikhlas menjalani apa yang Tuhan tetapkan dalam hidup kita. Baik suka maupun duka, kegagalan, keberhasilan, penyakit, sehat, dohot akalan na asing. Napa dua hon, manat mahita, sotung marsal puana kahata, natuk mabahen tarimas dongan terlumobi debata. Saya katakan lagi Bapak Ibu Saudara yang terkasih, jagalah hati, jagalah mulut. Sotung marsal puana kahata, sian pamangata. Nama bahem muruk tarimas dongata jolma terlumobi debata. Alai molonung sangat salpua kahatata hamu amanami inanami. Dipaingo turpukonta sol-soli mai mubama jalatadok ma di bagasa rohata jora ma au Tuhan. Jalamanol soli doau Tuhan. Jadi kita belajar untuk mengendalikan diri. Kita belajar untuk mengendalikan bagaimana kita berbicara. Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Tung pesomar tuhor hatai, alai koboi dohita ketika kita berucap orang lain bersuka cita. Dang muruk, dang marsak, dang madili, dang tangis. Tidak terbeban, tapi justru ketika kita berucap orang lain bersuka cita, termotivasi semangat dohot akalan na asing. Napa tuluhon? Melestarikan budaya songo topikta apala di tikiot. Hamu amanami inanami. Budaya suatu cara hidup yang berkembang dan dimiliki bersama oleh sebuah kelompok orang dan diwariskan dari generasi ke generasi. Atau nuaing aha mana ikon si waris sonota. Budaya dia ma na ikon suatonota tu akapino parta. Tu akana humali yang hita. Siat turpukon hamu amanami inanami adong ma piga-piga naboy yang memang harus kita wariskan. Mari budayakan hidup saling menopang satu dengan yang lain, mengunjungi sesama yang sedang berduka ke rumahnya, menyatakan turut berduka cita, memberikan penghiburan dan juga sesuatu yang dapat meringankan beban kehidupannya. Inilah salah satu aplikasi kasih. Menangislah dengan orang yang menangis. Bertolong-tolonganlah menanggung bebanmu. Mari kita saling mendoakan kesehatan, keselamatan orang-orang terdekat kita, sahabat kita, bahkan orang yang pernah membenci dan menyakiti kita. Yang menyenangi, yang membenci. Yang menyukai dan yang tidak suka sudah HP ikut tanya konota. Asa hipasi, asa margogoi, asa maluai, asa tarapuli. Budayakanlah memberitakan, menyampaikan firman Tuhan dengan benar untuk menopang iman orang-orang percaya di sekitar kita. Unang songo naka ali-ali ni si Job. Ipake hatani Tuhani, alai lahu pagalehon. Haporseon ni si Job, tapi justru pakailah firman Tuhan untuk menopang iman kepercayaan orang di sekitar kita. Budayakanlah hidup saling memaafkan dan mau mengaku kesalahan pada sesama terlebih kepada Tuhan. Meminta maaf dan memberi maaf. Walau mungkin bagi sebagian orang ini adalah hal yang sulit, tapi kita terus diajak oleh firman Tuhan bagaimana kita bisa meminta maaf dan memberi maaf dengan tulus ikhlas. Bila ada harta warisan, bagikan jugalah itu kepada anak perempuan seperti yang Ayub lakukan dengan memberikan milik pusaka kepada anak-anak perempuannya di tengah-tengah anak-anaknya laki-laki. Dus mata bain, bawa manang boru, talehum mai, napatut, bagion silehonon tunasida. Unang adong namardikan. Anak perempuan, anak laki-laki.
Dosmai dia dopata, dosmai dia dopan ni depata. Wariskanlah segala sesuatu yang baik kepada keturunan kita. Tentu masih banyak godang nari dope hamu amanami inanami akanauli nadenggan naboi kita wariskan kepada orang-orang di sekitar kita. Mana dia budaya yang baik, mana dia perangai, mana dia kelakuan yang baik yang bisa kita wariskan kepada generasi-generasi kita. Tetapi perlu kita ingat Bapak Ibu Saudaraku yang kekasih, janganlah sampai adat atau budaya itu lebih tinggi dari firman Allah. Selamat mewariskan hal-hal baik kepada sesama kita. Tuhan memberkati. Amin. Mau lihat tema Tuhan. Nunga saur hatam di tonga-tonga nami apala di tikion. Di paingot todo hami marhiti parmuluan ni si Job. Nama cai borar si tutu dia imana aka. Si taonon hamaolon di tonga ni parmuluan na. Nagabe ujian di hapor seonna hasationa. Maradupon ho. Ajari mahami Tuhan. Molotung hubolus sami. Huwadopi hamiaka si taonon paru kilon nang parsahitoni. Dalam mumayali Tuhan. Lahu papatarhon asini roham di tonga-tonga ni parenguluan nami. Asagabi akahalak na teruji hami. Akahalak na tekun hami. Halak na satia hami maradopoko. Bagaimana beratnya penderitaan di tengah-tengah dunia ini tidak akan menghambat iman percaya kami kepadamu. Todim todi porbadia ima. Margogoihon mengajar-ajari kami di bagasan hatam. Asima rohamali Tuhan di bata. Pakulingi mahami ganupari ganup tiki asa toktong hami Tuhan. Mewariskan hal-hal baik. Akan nauli nadenggan. Tunahumali yang kami terlumobi tuaka generasi nami na berikut. Asa gabe si tiruan kami tutu. Dia kapangalahon ng pabahenan nami. Asa toktong ngulu nami, ngulu na dipasu-pasuho ali Tuhan debata. Utangnya ko kami sudia karuas ni huriam, natongon rap hami ali Tuhan, marminggu di bagas joromon, pasu-pasu mahami saluhutna, jalalehon pos ni roha di hami uju rohami marsaor di tongan di bagas mon, ramotanmu dongananmu hami saluhutna. Tarlumobi ale Tuhan akaruas ni huriam, napatupahon parmingguon di bagas na sidaganup marsada-sada. Molotung soboy dope ale Tuhan ro na sida tu bagas joromon pos dorohanami. Songon pangaramotionmu padonganim di hami saluhutna nuaing di son, songoni maho mangaramoti madongani na sida saluhutna. Karuas ni huriam na di bagasan parsahiton, manang parsahito na hape yali Tuhan dijabu di rumah sakit di dia pe. Gom-gomi pamatang nang partodion nasida. Surduko tangamu nasun badiai macama pamatang nasida. Gabe peu tanggalaka parsahitoni. Tabbalas ni roha nasida. Mamuji pasangap goarmu nasun badiai. Asima roha mali Tuhan debata. Hupas sahat tami masude ruas ni huriam. Sianaka sikola minggu sahat tuaka naung matuali Tuhan nami. Sahat di homa daging nang tod dinami. Sesa dosa nami nagodangia salam tahu kami. Gabi habauran di pasu-pasu marhite Yesus Tuhan nami. Amin. Mari dehitahu tapa sahat ma peleata. Molo Jesus dengan Lasroan, Jesus si pangurubi Nasroan, Pagkapor siya ni Dohat pas ni Rohami, Magdungan ko Jesus si Nasroan, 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 Magdungan ko Jesus si Nasroan, Marsigang ng Maria, Bitang makiriwani, Magdungan ko Jesus si Nasroan, Molo Jesus dengan ni Nasroan, Jagon na
di vilas rohan, beruang lumatotong, gamerang alon naik, saleleng di ngolumi las rohan. Las rohan, mardongakon Yesus di las rohan, marsinandang badiho, bintang pagkirimoni, mardongakon Yesus di las rohan. Molo Yesus dongan milas rohan, Yesus ipangurupin las rohan, maghapon siami, dapat pasti rami, mardongan ko Yesus las rohan. Las rohan, mardongakon Yesus las rohan, marsinandang badiho, bintang pagkirimoni, mardongakon Yesus las rohan. Molo Yesus dongan milas rohan, jangan naton di milas rohan, beruang lumatotong, damenang along naik, saleleng di ngolumi las rohan. Las rohan, mardongakon Yesus las rohan, marsinandang badiho, bintang pagkirimoni, mardongakon Yesus las rohan. Tatangiakon mapeliata tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo harorwani saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot na sauli basa na mauliutus. Hupasahat hami masia na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramuti. Asa hupar hasiang hami pelianon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana di leoni, tonerani babataku, Hosana tuloki, rani salu artaku. Manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan,
palua mahami sian pangago. Ai hodona bunga Mulak mahamu di bagasan dame calohamu ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Usiho bobawon ibana doha posaki tangan nanagogo manoguawon potong au dilakaki tuaku totong sumari Martua sonang koniko Olong niron abait sarawan Mardame tokong rohakon Mardame tokong rohakon Yesus do Tuhan siramo diawon namar gogoyon diriko nanggok parukilon godang iginan saban do diban rohakon Tuaku totong sumari onawon Martua sonang kondikon Olong iroan abait sarawan Mardame totong rohakon Marda